Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, halo reuniaun avaliasaun servisu ho Komandante Polísia Munisípiu haat iha Gleno, Ermera. Reuniaun ba avaliasaun servisu PNTL, tersa-feira, loron 11 fulan Janeiru tinan 2022, partisipa husi Komandante PNTL Munisípiu Manufahi, Aileu, Segundu Komandante Munisípiu Ainaro, Komandante Unidade Espesiál Polísia no Komandante Unidade Polísia Marítima. Durante enkontru, Komandante Polísia Munisípiu sira aprezenta progresu no obstákulu servisu durante fulan Janeiru. Komandante Operasaun Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Pedro Belo hateten, iha enkontru ne'e Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, rona direta preparasaun no obstákulu komandu munisípiu sira relasiona ho eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Ho eleisaun prezidensiál ne'e, maka ohin Komandu Jerál ne'ebé maka dirije diretamente Sua Exelénsia Komandante Jerál, ne'ebé maka mai iha vizita direta, mai direta reuniaun ida-ne'e, hodi bele rona direta husi komandante munisípiu haat, ne'ebé kompostu husi Ermera rasik, Aileu, Manufahi no mós Ainaro, hodi bele hatene katak sira-nia difikuldade ne'ebé maka bele atu enfrenta ba iha eleisaun prezidensiál ne'e, maka saida. Tanba ne'e maka ita Komandante Jerál ohin mai para atu rona hotu buat ne'e, tanba ita hatene katak iha tinan ida-ne'e, orsamentu ne'ebé maka koloka ba eleisaun jerál ne'e, liuliu ba iha parte ekipamentus, ba iha mós iha komunikasaun, no mós ba iha transporte, orsamentu ne'e iha, tanba ne'e maka presiza tebes para atu bele rona ho komandante sira-ne'e hotu, hodi bele suporta sira iha tempu de eleisaun nian. Ha'u hanoin katak eleisaun ba prezidensiál, iha sei hetan difikuldade balu, maibé ita hatene katak orsamentu jerál ne'ebé mak foin daudauk aprova ne'e, hodi bele fasilita komandu munisípiu sira, hodi bele hala'o sira-nia knaar ho di'ak. Reuniaun ne'ebé hala'o kada fulan ne'e atu halo avaliasaun ba servisu PNTL husi parte leste, rai-klaran no parte fronteira. Husi Gleno, kapitál munisípiu Ermera, Adaza Vieira hato'o reportajen.